Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Saet, bînerê bernamê Morkirin. Ev e careka dî ez hatime xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi Êzîya vê girê de ye. Di pêşiyê de cejna çilê zivistanê li tevaya Êzîdiyan pîrozî dikeyn û bi taybet jî ew ê ku çile gir ku di 40 rojiya bi rojî dibin di vê çilê zivistanê de înşallah Cejna xêr û xweşiyê li tevaya Êzîya û cîhanê bitin. Bînerê hêja beriya çend rojeke li welatê Swîsre sê gencên Êzidî ji egerê rûdaneke hatin û çûnê giyanê xwe ji dest dan. Bi hewl û bizavên malbata wî û kes û karên wan û dîsan xêrxwazan, cenazê her sê kesan geşte Herêma Kurdistanê û paşan li Şingalê hatine xak spardin. Di em û hûn van dîmena bînîn ku ji layê hevkara me Îlham Hesen hatine duristkirin û morkirin dê berdewam bitin. Kamê Ebrahîm. Mal ber wan bigin. Bas, bas. علم زلامة قد خارج حسنة وفرحانة وبابيرة وألياسة وسلامة وسلامة ديتريا وإحلامة سلام مشي الرهينة جماعة إزيدية وعشيرة ما تخسير نكرن أي قصور الطرف ملتي ما وعشيرة ما نما بترمبيلة خوا وبزلامة خوا وبطعبة خوا بزحمة خوا هاتن هتا بسر زهمين وخدي تعالى واجب خير وان بخير هاتنا وان بخير قبول بك ومقلق قنجاوان أهل الدرم بلاد ليواني رحات بيسر وبريوان وكا كالشاي شنقالي وكا كالوطني خو خدي واجب وان بإنسانتي قدان دو مقلق السوباسيا قناتي بعدين يسات وهاتنا إلهام وقال لك ممنون وزور سوباس. Ez Bekir'im birayê Ziyad û Zêdan û hevalê wan jî bû sê bûn ez li hêviya wan bûm ez ser şixul bûm got bila bin zê eqda wî çêkim ji bo zewaciya wî heta saet 8:45 deqîq jî 8:43 deqîq jî telefona wan şegal bû û ji wî de telefon qebit bû min telefon girt telefon nekirî ranekirin û min lê pirsî çûm ba polîsa li herdu Medîna jî heta saet 1:30 Wata me pirsiyarek jî ji polîsa girt. Polîsa ji min re got got birayek jî te miriya û got hevalê birayê te goma û li seyarê de dîrekt miriya. Û got birayê te dî sax e. Ma ew ji me aniye misteşfê û ew jî miribû. Ma dilê wî tinê bû. Me jî tiştek nebû. Belê Xwedê van her sê gencan birehmînêtin, Mesûd Qaso, Hesen û Zêdan Birhîm Sefer û Ziyad Birehîm Sefer û ku li welatê Swîsre giyana xwe ji dest dabûn ji egerê rûdaneke hatin û çûnê û înşela cihê wan behişta mezin bitin. Belê bînerê hêja di vê xelekê de dê weçekê ji aliyê siyasetê û qêranan û nebûna gazê û nebûna mûçey û nebûna xizmetguzariyan dûr bikeyn belku em bişîne alî hunerî ve ku alî hunerî be jî ka êzîdî li alî hunerî çawa dirênin, folklorê êzî çawa ye, ew jî bi mêvandariya zor berêz ku hunermendekî hêja Tehsîn Feqîr Xidir, Kak Tehsîn tu bi xêr hatî bo bernamecê me kirin. Ezîzê min î, çavê min î, xêrendar bî. Kak Tehsîn heka em pêşê de pirsiyarekê ji te bikin ku te kengî karê stranê kiriye, du stran gotiye û kê piştevaniya te kiriye? Bi rastî ez li pêş silav û rêz û hurmet bi navê min Tehsîn kurê Xidir Feqîr ji cinabê te re ku te bi zehmet kêşayî û Spas, bi xêr hatî. Zehmet kêşanê di pişt kamîra jî re û bi taybet bernamê morkirin û silav û rêz û hurmet Ji kanalê Badînan Saz jî re ev rastî te pirsyare kir. Ez bêjime te 96ê ez bi bavê xwe re çûma hefla û dawetan. Heta 2009ê bes 2004ê yanî hatma xweyakirin ser televîzyona û şingê heta niha destpêkirina me me dest pê kiriye. Belê ew diyar e sê heşt 2014 ew karesata mezin ku cinosaydek bi serê miletê Êzîdî de hat û bi taybet li Şingalê. Ekîd. Ew cinosayd bijî wê karesatê çend kar tê kirin aliyê tê hunerî kir, aliyê tê bijînê mirovatî ça kiriye? Tu zanî ez gelek care dibêjim nêve mirov û jiyana mirov de şer e ev rastî. Belê. Û bi tedhiya mirov pêş de naçe. Û ma mirov zehmetê bibîne ne mirov digehe hedefê. Û bi rastî fermanek hat mirov divê bi xwe ragir be. Belkî hunermend bêjin hunermend hozanvan ew bitir hest bi vê çendê dikin. Belkî ji êdî tirê bitir ehsasekî wî çêdibe ke pê dihise bi rastî. Bes kartêkirina ke li min kirî wek wacib wek heq yanî heq çawa sedî yek nuqtê em derheqa Vê karesatê nadinê tê, lê hereke ji aliyê xwe ve me bi xwe weke gotî dest davîta çend meqteek min û Elî jî ma rabû ser vê ew ê çêkir û. Belê weko bijîn Tehsîn Feqîr Xidir çî çêkiriye ser Şingarê çî stranek tiştek? Ma stranek weke gotî bi navê Fermana ma min û Elî çêkiriye bi rastî. Belê kak Elî ney mewcûde vê cara min daxwazê tiştekên ku stranê bo ma. Bira ez ê ez ê behra xwe bêjim behra Elî bira behra Elî ye. Çavê min. Elî Elî li ber aliyê televîzyonê bi gudarî bike tu De fermana fermana de fermana de fermana fermana kako fermana heftî û çara serê Zîdxan li min de fermana kako fermana min weke şirê İbrahim Paşa kekê Gulçînê bind û tîreka ber dilê van Kurdana. Ew fermana min weke şerê Hisênê Qencê Ebd Babê Ebdilhadî ji xema dilê min û te re qol misqofê zandinana. Ew fermana min weke şerê Derwêşê Evdê Xû Fatima kekê min ji dil û sedûn kurkê Êzidî neyba dilê dijmina. Ku roj sekirê serdesta teyrê îş ferman mîrato xeyalî li hev bûna. Ez neketime ber xema kuştina xorta kurê bava malê dinyayê wêran kirinê. Ez ketime xema wê xemê vî demî salê keç û bûkê Dêzîdxana min a dilal bajarê Qoce Mûsilê. Ku rol ber bî êr ber bazarê temamê gêrana. Ez nakevim ber kuştina xorta kurê bava ez nakevim ber dimaya malê dinyayê wêran kirinê. Ez ketîme xema wê xemê keç û bûkê dê zîdxana min e dila Êl bin ala Allahu Ekber da ji xema dilê min û te re bi Xwedê bê me ferman e weylê weylê ha hû. De fermana fermana babo li me fermana Ez ê çiya ê Şingalê mezarê Şerfedîn ketim. Weyla daê gorê ji xema dilê min û dere xwe ya digewê li qiraça. Wele babo wê li qiraça. Ez nakevim ber kuştina xorta kurê baba. Ez nakevim ber temaya malê dinyayê wêran kirinê ez nakevim ber serjêkirina zavayê salê biçûkê sava. Ez ketîme xema wê xemê keç û bûkê di gundê Koço li bajarê Qoçê Mûsilê û Reqayê ji van kafirê da şeref Xwedê kirine heracê weylê Keko ne bi zor e babo ne bi zor e bi Xwedê ne bi zor e Ez son dixwim bi navê Tawsî Melekî nav şêrîn serê min bibirin laşê min bûne çar parçe. Ez dest ji ola xwe bernadêm dê bêjim ez êzidî me Serê gilo Siltan êzîdê min î sor e weylê. De fermana fermana babo li me fermana Ez ê çiya ê Şingalê gundê Koço ketim Weyla da ê gorê ji xema dilê min û te re xwe ya kir dikan û sûka weylê. Wele babo ji dikan û sûka ez nakevim ber kuştina xorta kurê bava. Ez nakevim ber timaya malê dinyayê wêran kirinê ez nakevim ber serjêkirina zavayê salê. Ez ketîme xema wê xemê keç û bûkê di gundê Koço. Li bajarê Qoce Mûsilê û Reqayê ji van kafirê da şeref Xwedê kirine bûke weylê. Dest xweş. Kak Tahsîn wek diyar tu bêjin kurê hunermendê mezin Feqîr Xedirî. Feqîr Xedir jî bêjin medreseke bo folklorê û hunerê Êzdiyan û Kurdistanê jî. Bêjin wexir kirinayî çi kar tê kirin li ser Tahsîn Feqîr Xedir? Rastî ez gelek cara dibêjim heka navê Xidir Feqîr li ser min nehatba min gelek cara digot ez ne stran dibêjim bes gelek silav û rêz û hurmetê min ji wî re wê ka rexne li min girtî. Got bes bêje ez ne hunermend im. Yanî em dibêjin alemek rib'ê te nîne û rib'ê te imkaniya wî ka navê ser tê navê Xidir Feqîr li ser tê nîne. Dibêje ez hunermend im babo ez jî wek stranbêjekî. Lan Xidir Feqîr bi dîtina me xêr Xidir Feqîr jî. Kartêkirina Xidir Feqîrê min kiriye ka Xidir Feqîr ne sebeba û ne babê me min stran nedigot bi rastî. Sebeb yan me ihtiram ji wî re ew ê ciyê rêzê silav û rêz û hurmet ji her stranbêjekê re. Ew ê ka bêna hildana nava yek bi yek. Ew ê ka derheqa stranê bidê tê û derheqa vî weke gotî folklorê dewlemend bidê tê. Bavo ez ji derheqa wî dernakevim ji serî ke min deh jî dan baş e alema kê bêje baş e. Ê bes ne ji sedî ez xerabtir bikim. Bes Xidir Feqîr kartêkirina ke li min kirî ke ne Xidir Feqîr sebeba min stran nedigot. Bes kartêkirina li min kirî bi rastî divê ez xwe bitir biteebînim da fî sebîl ez yek navekî xwe jî derînim û navê Xidir Feqîr jî neyte mesehandin. Te çend mefa ji stranê fî kir ke fayde ji stranê? Mefa bi rastî Xidir Feqîr bê medeh neke bavên bes bêjim. Medreseka bi xwe Medreseka pê pesin jê re navê bi rastî. Gelek medrese hene. Bes Xidir Feqîr bi dîtina min wek medresa me bû bi rastî. Mefa aka min ji Xidir Feqîr hilgirtî yanî dîtina me bes e û ez. Çend bêjim ez ji sedî du nuqta derheqa Xidir Feqîr jî nadimê tê bi rastî. Bes xêr helbet baş ama alemek dibêje ma baş e kurê Xidir Feqîr jî ma wê xwe bi nêv refayê xistî hêdî hêdî wê bielima. İnşallah sağ û Ezîzê min. Bele bînerê hêja hûn jî dikarin bi rêya wan jimarên li ser şaşê peywendiyê me bikin û hêvîdar în ku ji babetî dernekevin. Babet ji ser honerî ye. Belê kak Tehsîn heke bîn rehmetiyê babê te pare bitir hişk çî stranê dikir dema tu mal dat ma çî stran digotin? Rastî Xidir Feqîr strana wî ya mufedeltirê Eyşa Balî bû. Di bo me. Ser serê me. Û teban Eyşa Balê bû û rabû piştî serê te sexdiya min jî emrê Xwedê kir. Rabû strana gavîte ser diya me her weke gotî lehnê Eyşa Balê avîte pê dax û barit bû gelek bi rastî. Tehsîn me peywendê key paşê me Ser serê me. Alo dem baş. Kak Ezîz. Belê bira halê we. Ser serê min ser çavê min. Hûn baş in? Ser çavê min sax memnûn spas. Destpêkê ez serkeftinê bo qinatê we dixwazim. Ser çawa sax bî memnûn. Û xêrhatina mihvanê we jî dixwazim. Serkeftinê bo wî jî înşellah. Belê kak Ezîz. Daxwaziya min Newaxa Brahîm Paşa. Newaxa Brahîm Paşa. Û silavê me hemî pêşmerge bo we hene. Ser serê min silav şêrke ji bo hemû pêşmerge ha. Spas bo peywendiya te. Telefona kedî me Ebdulcelîl. Ebdulcelîl ji Qesrokê. Kerem ke. Kak Ekrem tu çawan tu baş î? Ser serê min ser çawa sax bî. Kak Ekrem Derwêş tu çawa tu baş î? Ezîzê min î sax bî spas. Kerem ke kak. Ekrem Derwêş merheba. Ser serê min ser çavê min. Halê te hewalê te wan ê te. Hemdulê viya Xwedê sax bî. Keko ez spasiya mêvanê te dikim. Sax bî. Spasiya te dikim ji bernameyê te yê ciwan û xeşeng. Memnûn spas bira ezîzê min. Keko Miqamekê me heye ji dev hunermendê te li miqamê Tawana Şengal, Tawana Şengal heke zehmet bê me bêjin. Navê çi ya kak Ebdulcelîl? Û ez li Hemdan bûm, belê. Min got navê stranê çi bû? Navê Şengalê na navê Selgê. Miqamê Şengal. Şengal. Ya tawana Şengal ez el Herzan bûm par heyva çar. Baş ser çava gelek memnûn bo peywendiya te kak Ebdulcelîl ji Qesrokê spas bo peywendiya te. Belê em ê bişîne wê stranê paşê em ê stranê bînera jî em ê dest pê bikin. Yaman avare Yaman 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 havale yaman havale yaman havale yaman ورب هوالك من في دنيا تبي امان ويا امان يا امان ظلم يا امان يا من هبا من ناف خلقك من دلال عيشون ناف بجنك ازرد مانك سور كل قام وبجنك بلند عيشون يا تبل نزرا واشتايك قلا ولا من جك رجحون او كسكت قلبك يا الباكستان خلقك من دلال نساخك مددي بحالي أمانة جير قريام القليمة شارستانة هفالا من التختورال تبي باب ليفرال دباري درمانا يا هاتم منك خلقك من دلال بيستي او شير حيوان جي مكان قبردانا روج قلبيني لو قرتبو مجلس ديوانا او ميرو ملكا كان مقور يا فالا من الازمان يفتي سلاوت فدانا يا او قلنگ زوزانا دا گریانا مشکو مارا سر خوش گورستان کشانا. Ew miriyet heftî salî qerqerê xwe serê xwe werdan û kerem û îrade de li tala hatin û raserî qebrê xwe rawestan Ew kerê xezala li wê berîka şemalî re mendiloj bûn û bêre bercê ber bi Herakê dageriyan Ew jî heywanê Xwedê ne hizna xelkekê min ê delal kêşan. Ew dar û berî gelê sîkanê hevala min ê hatin û ser me de veresyan. Mijeka ezîme girayan girtibe devê kûrkan û banyan. Ew wextê saeta erdo çavê belekê ketine ber roja firwarê. Min dî bo xuşîna tok û mendiş û zirxizê mîzer ziraya. Xelkekê minî delal dê manekî sor gulî qam û bejneke bilind derdo çavêt belal melûl bûn û li min nêre wergêran Me dî horiya kita kita cocoy cinazê bejneke zirav dê manekî sor gulî qam û bejneke bilind lev û digêran Dibêje hûn pê zanim îşê xelkekî minî delal ne saxikî mededî bê hal yeman ew el me bite mêvane yaman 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 hevalam yaman ha hû. Yaman hevala min ê çendî sibe bila nehata bakî Semsûne bakî herdeme bakî ji kêro. Ew dinya milkê Xwedê ye, her dem bi demê re, her dem bi wextê re, her dem bi Xwedê re. Ew dinya nemabû ji bo ez bi gîla wî pîrê re ye. Ew dinya nemabû ji Ehmedî lawî Tirkê re, dinya nemabû ji Elî Şêr şêrê Xwedê re. Ne xelat ji ezmana nazil bûne vî erdê Xwedê sisê jê hatibûn jêr. Ew serî hefsalî temam evala min ê fethê dike bi kafirî berî bedlê re ye. Ew dinya milkê Xwedê ye, dinya nemabû noşî rewan re, dinya nema cimcime sultan re, dinya nemabû rostemî zalê re, dinya nemabû eyşana min e balê re ye. Ew dinya nemabû Îsî Hemed û Xecê re, dinya nemabû Mecrûm û Leylê re, dinya nemabû ji Aşiq Xerîb û Şah Senemê re ye. Ew dinya nemabû Silêman Pêxember û Bilqîs Xatûnê re. Ew kerem û îrade de li Teala bûne vêr, ew kerem û îrade de li Teala. Êd ketine sirîrê, firînin nav beynê ezmên û erdê re ye. Ew midî ezmanê Xwedê jê re kên bû, ev ala min ê erdê Xwedê jê re bilind bû. Ez bi xulam im Eyşana xwe ne balê xwe dana 24 gustîlki zerxizê mîzerê zêr e. Ez ê sonxurî tabedarêm paşî xelkikî xwinî delal dê manekî sor gulî qam û bejneke bilind. El kerê govendê li milê dîlanê Xidir feqîr di goşt egalê xwar nakim ji tiqîzit xelkê re Ez ê heyfo mixabin ya bixwazê min nebiyê dometê li pêxemberê dewrê dê xir zemana Sîng û berê eyşana min e barê tenikî nazik ardo çavê xelkê min î delal reşit qudretîna Ez mixabin ya bixwazim û sed mixabin hevalê min o dinya milkê Xwedê bimîne mişk û malî gorê re yaman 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 hevalam yaman ha hoo. Dest xoş, dest xoş. İnşallah her dengê te hebitin. Çavê min î. Nizam kak Ezîz Ez pêşmerge ne kul ajnol berşaşê ne ewan daxwaza strana Newaxa Ibrahim Paşa. Gelek sehel e. Branom lê borînê dixwazin yan stran belkî nikarim min tamam bikin. Her straneke weke gotê meqtaek dido a rastî min dibî dilê bîne re jî be. Ez bare berdilê sorê qedlê me babo babo ha لا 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 دنيا دروينيا دنيا ملك ربي تعالى قرش دام خلب مني زوزانك مفرعي شرين ويلان مقورين ماي او مدي جاج بريا قد يا ما بيسي برك مالي عربي العيال العمشاج ما قد يا منداني بول جميع ازرقانا شوت البندنا قري شراي ابراهيم باشا كك كل سواري قليا سلطاني بري باب العرب تيرك كردايا مزبتك دني في سدشنا كردستان چاهي او هتانکی سعادت کته چاران و پنجان و ششای 1700 سواری خل در کون ابراهیم الدا سردار رمای حسین قنجو باب عبدالله حوت ابن بر دورا خود خشر قانو دنای فلک دنیای دروین بابو آهو. مبارك خدای کا قدم مثبت کے مراتش طرف دوست علي شيخ محمد شيخ دور رئيس العيال العمشاه عبد الرزاق وعبد الحميد وعبد الكريم وفارسي جرباه اجمال مزن مال جرباه التالا بكاغذ النبي حسين وحيران وقت اري ما بك اري ما بك يشلا بن ايوب پیغمبري بن بارك امه کر بچ قضا ابراهيم پاشا باب نے سر پشتے ناگانو الہی دو ساکون ابراهيم پاشا بن کے دانا کا دوائے امه کون ابراهيم پاشا بن بدوي شورا بن جوار دس پانو نجدای دین من شرقان دنا فلک۔ ای فلک دنیا دروینه کسو کل نمین از بارا بدر سوره قدم بابو بابو۔ ها هو۔ آئے حكم بارا خدای بلاد و ملا بینی بینک قطاری منا کے میں کر پیچھے قضا حسین قنجو باب نے سر پشتے ناگانو درائے ہمیں دوسا کونے حسین قنجو بنا کے دانا کا دوایا کونے حسین قنجو من برد وے شڑائے۔ او روز بستان بكل بجنبات الرو أردايت هاد شلقاب من أبو موجود بحراه أمين من سرچالان وعنبارة درد أبي بعورين دواي كالين برخان ومياه أو شيعين كتشيشيت حدود ياد أولاداه خاتون ورم عمشار زل كنستو خوار كني بري بالو جوات القوام راه أزب عنيا بابي تكم ميوي روجي بريلا رنگين بدنا بدنا شش گراه فلکه۔ ای فلکه دنیا دروینه کسو کجنا من از بارا بردره سوره قدل مبابو بابو هو۔ ما راپورتك هي سر او جيك سر بيجين جيانا رحم خدي برحمة فقير خضر. نعم راپورت جيبيني جابي مني كرمك بلا بنا رجانا جي دام هون ابي راپورت بيدين كل سر جيانا خدي جرازي رحمتي فقير خضر. كوش لا هفكار من قايشن قال بها درست كرنو مور كرن دي بردوامت. لە هەموو دەمان سترانە فلکلۆری شنگالی ji aliyê hunermendên êzdî ve hatiye parastin. Wekû pirtûkên ji birînên kûr, kul û derdên giran ji xurçikên tijî ferman û fînên mirnêşka ziba şingal hatîne. Hunermend Elî Xidir Feqîr kurê hunermendê Xwedê jêrazî mezin bû. Li dorûberê sala 1994 dest bi stranê kiriye û digor gotina wî strana folklorê şingalî kiriye armanc. Da got strana hunermendê mezin Xidir Feqîr li gel neçe xakispartin piştî oxirkirina wî. Ez بنافي خو علي قري خضر فقير خير هاتنا قناة بادين ساتتكم برنامج موركرن خضر فقير نكو بابي مي. خضر فقير إنسان كي عالمي رأي روح سفق بو. عالمي رأي روح سفق بو. أي إنسان البارو نجدبا محبا خضر فقير كت أدلدا خضر فقير جيروكاوي غزالي را وقت داقماني. Xezal. Evîna Xidir Feqîr û Xezalê ne weke evîna alemê bû. Ne weke evîna alemê bû. Ne şiklê evîna alemê bû. Evîna Xidir Feqîr û Xezalê evîneke mezin bû. Heval bûn. Heval jî bûn pêk re. Tu lê nêrîbetî bêjî mihboka van herduan ne dinyayê de. Ew eger bi wextê Xidir Feqîr Daga me ço ber dilovaniya Xwedê, ew ê te'tîreke mezin li Xidir Feqîr kir. Stranên Xidir Feqîr, ez bêjime te ekteriya stranên Xidir Feqîr bi şera ve girêdayî bûn. Xidir Feqîr stran ji babê xwe hildigirt, babê wî stranbêjê mal de bû. Û strana Xidir Feqîr a diya Şêx Mûs bû. Her rêka her doga elimê stranê. Ez ne stran bêjim. Bes mucerred navê Xidir Feqîrê ser min tê. Çê nedibû Xidir Feqîr camêra ku Xidir Feqîr behreke stranê ye. Çê nedibû ew behr bikeve bin erdê tiştekî li pê neba. Ajvêke ev eger bo Xidir Feqîr barek daniye ser milê me û çû. Ji bira Xidir Feqîr piştî daka me çûye ber dilovaniya Xwedê. Xidir Feqîr strana xwe hemû ekterî avîte ser xerîbî. Dema mirov dibiye evîndarê xaka xwe, dibiye evîndarê her berekî ji çiyayê xwe, ew eşq û evînî ji bo re dibiye dost û heval, da ku pelên derya wê evînê li jiyana wî de şax bidin. Qûtînên fermana ji perdên saza wî bêne xwar, dengên şalûla di zinarên kirika wî nav bidin. Hunermendê Xwedê jê razî Xidir Feqîr, yek ji nimûneyên Qutabxana Folklorê Şingalê bû. Ji dayikbûyê sala 1950 zayînî li gundê Simê Hêstira ji kersêka navdar bi tûtinê bû. Bi strana Xezalê navdar bû. Her wisa wekû kurê wî diyar kirî, ev strana li ser evîna li gel Xezala dayika wî tomar kiribû. Hey hayê hey hayê hey hayê weyla pîre dinyayê çi dinyayeke pûçe betale derewîne bê taliye bê wefayê felekê ma min çi kiribû gunehê min çi bû Çima tu min re nehate rayê Te sala berî vê salê destê min û xezala min jê qut kir vê dinyayê hevala min xezalê Hey reîsê Kurdê dîra zozana û şêxê Nijdiya û li pey miqabilî dewleta Tirka û ew laşê wî zirînco cegerê wî cegerê şêra û ey ber hikûmeta Tirko li ber kopê Wanê Eldîşê Mûşê Alayê Xalid Begê Derwê Begê Feyzil Begê nereviya û Tevlê çawîş û qumandar û polîs û bekşa ve wan tabûrê Qazî Mistefa Kemal Paşa ve bi qizmê Kurdistanê û Tirkistanê ve eba Mîna Ehmed bi topa rema ve bi Eliyê Ûnis bi qewmê çiya ve mane li ber temamê dîsanê axa Belê asê ma. Hayde lolo axa şerî girana hew hew. Qayîd Şingalî, Badînan Saad, taybet bo bernamê mor kirin. Spas bo hevkarê min Qayîd Şingalî û dîsan rêz û silav bo hunermend Elî Feqîr Xidir. Kak Tehsîn hekar bên ku strana Derwêşê Ebdî. Bêjin li wela şêx bi rengekî dibêjin, li şingarê bi rengekî dî dibêjin. Tehsîn Feqîr çawa bibêjin? Azîzê başkê weke weke gotî weke şingarî bê jî kurê şingar me bi rastî. Em jî bica zanî gelek ew derwêş hene min dibêjin şax. Belê. Yani yê di doçe şta. Mesela tu ba me çeke berî lê bê behsa wê spikê çi ye? Azîzê me yek jî weke gotî xerîbiya wî ye min bêjin û adê tirê jî li wextê Viyana wî bi rastî. Ê baş tamam. Ha hu Delay delay Mdialane ban Krikaliki kan Umlanet kibi Elmil perez mesele zamane gariba ve şor dinoş xêra navî xwedêra Denge mavde marebe maveye derket bo mîna bulana denge berê Elanê be bila dengê mihkum kirbatan rê çetilê mîrata kanî ka song medelê Kesir karwanê mala bavê min de nema wexte bi xêr û silamet lawikê min kin derwêşî evdî vekere Hêj vê cerda çilî Îbrahîm û Efrê kesî ji vê cerdê li vê safirê Elana mala paşê bire keşif qurete paşî nîvanê Muxlibê nîvê şevê tête xalê kirdinê balçiqa şûrê zivî Reqînê bîne ji kodanê min dikim birê Oylo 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 delal ha û. Taw taw dest xweş herê. Ey min perê mezrê zemanê xerîba vê şadîn û beriya ma jêrî lêwa bibêtin Elesê kon xêmê binê beriyê xwe ya dikine konê berî jê re dibêjin Hema konê Îsa Yûsif e ew e pizmamê min e Konê navê konê zor temir paşê milî elan dibêje Xwedê bila bavê nûrê wê ne bavê min e. Ele konê talîkê konê kinê derwêşê Evdê xwe Fatima kekê Mejdel û sez neyba dilê dijmin e. Hefadê qama min kilê her do çavên min e. Ele mala kinê derwêşê Evdî konê kinê derwêşê Evdî ne wezareteke zaretê malê taran û dîna. Rojê sê cara çepilê min kara xezala bigira ji kurkê zidî re min bigira min va bije bin aylo ne aylo aylo delal Taw taw. Vay baba vay baba vay baba vay baba vay baba Ah vay baba vay baba vay baba vay baba vay baba Ah da yor yor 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 Ez xem revîna kurike êzidî sorê hedvanekî nêrin lê xevalatnê bin baba. Vay vay. Bir taban ev xerîbiya wî ye dîtina me. Baba dilê min dibe baba dilê min dibe baba dilê min dibe baba dilê min dibe Azat min paşê min yehutê binê berê zengo zêrîne bavê edlê Ez anî dêran el beyana sibê konê ji destûnî vegirtiye ser girê mîratê qocanî ebrê Ew fincanê datiyên ser zarê bê qirara mêrê berê pêşa dibê Herçî ji min re bîn ese û deqîqa zar û efsed siwarî cerda giran li bêlê qûçê Bilal bata malûm be bavozê vêr de biz berdim sozê Adnana mala paşê yor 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 El min bêl ku lû kesira swarê hedvanekî nêr û hevala zibtinê bin babo. Taw taw. Dest xweş. Ez ê zirê xwe ser şîtanê malê re kişînê bê milana baba milana baba milana baba milana Ma tu nizanî temam terezê kurê teresana baba sibê re diniş ofana Ez anî derênê xwe nava dayim kumkê birincê babo vê re terîkê berxana Lê baba wazim henya bavê dikim fincana birî fincana ewil El koç ku migarê giran bi serê te fincana wazana Ele saeta lê qewmî berxwe dikon heşey vê hizûrê weke kerê gevzînekê di pişta malana Eseyî teqîqa cerd û cirûdê giran pêlê qûçê neşkedê mila bavê wana. Ew karê ki nik derwêşî evdê xwe Fatima kekê mejdel û sed neyva dilê dijmina ew sekrê serdesta teyrê ji perî xeyalê ledbano. Ax wey babo wey babo wey babo wey babo wey babo. Ez xem revîna kurikê êzidî siwarê hedbanekî nêrinê fevala tinê bin babo. Ha-ho! Destê te xweş. Ezîzî çavê min î. Xweş. Kak Tehsîn eker bên. Belê. Bi rehmetiyê Feqîr Xidir strana Xezalê. Gelek behsê dikin ku rehmetiyê Feqîr Xidir ew strana gelek gotiye. Strana Xezalê ser çi bû? Weke bo me parçekê ji wê jî bêjî. Bi rastî panzdeh neh 2005 serê te sax diye me emrê Xwedê kir. Xwedê bi rehmê te min. Ezîzê min yanî piştî weke gotî xêr hate belakirin babê me got. Gotî ev vîneke geleke mezin navanda Ezîzê min yanî teb'an ez gelek care dibêjim. Şexsekî min nedî piştî şexsekî xwe kuşt. Bes bi dîtina min Xidir Feqîr piştî eyala xwe yanî destê xwe ji dinyayê qet şoşt. Yanî goyê dî min jiyan nabê. Piştî emrê Xwedê kirî bavje zehmanê me weke gotî gelek jî zanin wek qeraça goherin ciyên bihecizînin. Yani li teniştî xezalê ciyên bihecizînin. Me got baba Xwedê zane ji me berî mire got ez î sax bim kî bimire ez li wir gor nakim. Ez î sax bim. Yani ciyê min a. Û serê te saxitanekî 29 6 2009 Piştî emrê Xwedê kirî elmuhim me got bice berî. Xwedê birehmê tu ceyî behişt bidî inşallah. Ev stran hate gotin yanî hingî hingî kela wî giran bû bi rastî. Em ê parçekê ji te re ser serê me. Hay Çe dinya ka pûçe derewîne betale bê taliye bê wefayê Feqîr Xidir digot felekê ma min çi kiribû gunê min çi bû çima tu min re nehate rayê Ew te sala vê salê destê min we vala min jê qut kir li vê dinyayê vala min xezalê ha hoo ta ta Hay hay Hey hay Feqîr Xidir got felekê xayînê te çi mej min re talî nanê Te xweşî û şahî da we tu dîlanê çiyayê Şingalê ji bal min bar kirin Hevala min ê te kul û elem û derd û cefayê giran temam li ba min danê. Sedxweska min ev demekî salê bi heval oldaşê weke we karê xwe dikin berê xwe dana mala me mêvanî. Ew sibeyê xezala min pêşberî min hat ji min re dikeniya bi nazdarî bi şêranê. Nexweska min ev vî demî salê bi meheke eylûla reş bi ser min de xezala min şîret û wesêtek li êxtîmê xwe nekir. Ez mixabin ya bixwazim pişta xwe mal û mezilê xwe bikin berê xwe da bo vî zemanî hevala min xezalê ha hoo. Dest xoş, dest xoş. Çavê min. Kak Tehsîneke min piştî ev çend sal nêzîkê bi dibde sê sala Sendîka Hunermendê li Kurdistanê ev çi herîkarî bo wê kiriye wekû hunermend? Bi rastî. Rastî jî min gelek pirsyar kiriye, gelek min ji bo me hatine ku dibêjin Sendîka Hunermend asla em nizanin di kê de ye. Heta Teban ez gelek peyva te ser serê min ez gelek şerm dikim haka yek vê pirsyarê ji min dike. Mele. Yani ez Boçi. Sebeb. Heke milê nêrî ba min em li pêş bû babu em ev cîlê stranbêj hesab bikin ne stranbêj. Bes heke milê nêrî ba ne be sendîkê her kesekî pê çê biba. Her kesî ciyê şolejê. Heke milê nêrî ba Ezîzê me heke milê nêrî ba bi rastî wek birwê şerqî medrese stranê bû teb'an ev biro ve stran hate çiyaya Şingalê û heta vê lehda zû tu tê de. Teb'an gelek stranbêj hene yanî rewadê strana kurdî ne. Pesn jê re nabe mirov pesnê wan bika. Heke Şingalê bêjin cê hunerê Şingalê. Ezîzê me heke milê heke milê nêrî ba ez çûbûma serê fer'ekê li dewrekê fetilî bûna gotbûna weke dewra Ehmedê Xanê heke milê nêrî ba gotbûna ev dewra Birwê Şerqî ya ev dewra Keçê Emê ya ev dewra Qepal ev dewra Xidir Feqîr ev dewra Şêx Mûsa ev medrese ya ev parke ya li ser navê van hatbe kirin ez jî nuha xwe bitir teebînim ez jî bêjim belkî rojekê ez jî bibînim Ez nebînim jî belkî kurê min bibîne da. Bele. Bêje ev bes bira min nediye tiştek kirî bi rastî. Û em nehemû bûna ez tu yê sendîkê de bi rastî em weke gotî ev du sala bila ev ferman çêbûye. Ezîzê me berî weke gotî bê weke gotî aliyekî fer'ekî cemawerî li ba me li Şingar bû. Teban ez bi xwe şerm dikim wextê san me erdekî min hevlak heba belkî xebse be hemdele dîm seyterê me xebse ne û saeta wan e xweş. Belkî xebse be ez bêm ez bi lezim te dawete kiriye te şandiye ez bêm babo tu çi tiştî heka tiştek heba min delîlek deranî ba min got bes stran bêjek kim û ez kerem ka bes ez bi rastî nikarim me stran bêjim. Rastî mixabin yanî Stranbêjên wekî te, gelekên wekî te jî heyîn ku dengê wan xweş û nav û dengê heyîn û heta niho ew giringî bi wan nehatiye dane. Em hêvîdar în ku her cihên peywendîdar hebin ku giringiyê bi we û bi stranên we bidin û dîsan wekû te diyar diyarkirin yanî niho bila li kolanê Duhokê, li kolanê Erbîl, li kolanê Silêmaniyê tiştek heba bi navê hunermendekî Êzidî jî de. Yani min ê xwe bitir teeband be bi rastî. Belê. Tehsîn bêjin Tehsîn Feqîr Tenê stranê bavê xwe dibê yan hindek stranê dî dibêjitin. Stranê xwe yê bavê xwe yan bina mala xwe teqrîben. Qeîda me û pê elimîna kes pê elimî mû rabûyî ez stranê Xidir Feqîrê dibêjim bi rastî. Bes stranbêj divê keşkûl ba. Her straneka zaniba wê rojekê pê mihtac biba. Not bijin hunermend Tehsîn bijin stranbêj Tehsîn çî stranê bitirî girêdaye Ezîzê me meseleke me heye dibêje gundeke bi di muxtara nava. Stran weke gotî staylê min xas folklor e bi rastî. Meş folklor dibê te naka tiştek hebe. Em ê gelek tişt hene bêjin. Ezîzî çavê min. Nerê bernameyê mor kirin yani. Wala canê wala canê wala canê Aza gariba dil kula dil birindare Ez neçar Meklê Mûşewarê Hesa Ev bajarê Qisqayê bajarekî kirît kirî lo de lo lo de lo tew tew Nekenê min tê nekiriye Ez ev xulam bima kurê du sipaşa tu bikin min qeskirî de budinanê şekirê Bila nava ve mala beg û beglerê xwe ji maldarî bajarî Şamê min dî meşa bûne ev bajarî Stenbolê ew gilî û şikyatê Abdullah beg û Xişûd beg û Mirad beg ew qerbûn li ber textê xwendkarê dînê Îslamê feleke bêtalê Dewraneke di kura qulibye le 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 tew tew Ez ê heyf û mixabin ya bixwazim bi rêvana çar wezîra dana mala Rizgan axayê me lezgirê Ez dana hidûdê sînore wî gawirî lo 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 Feleke bêtaliyê dewraneke di kura qulibye lê lê Ha hu ha hu. Wele canê wele canê wele canê Ez ê najim kilêv jî mûşê warî heso Bajarê qisqeyê ware kelara melo dilo Feleke bê talê tew tew Ez ê nizanim ew qutke van kure du sipaşa ne kele bidûna ne sar peleme Ez ev xulam bima kure du sipaşa swar dibûne demanî dema ew rekêb kirîne germanî germe 24 kelek û gemîl bera Borê Evdila pê derbas kir Ey feleke bê talê dewraneke du kure qulibê Ez ê heyf mixabin ya bixwazim berê vana çar wezîra dana mala rizgana xayê min lezgirê ew kirine ço xedarê berdestê xatûnan û here malo ilo ilo. Feleka bê talê dewraneka di kure qulibê. Dest xoş. Dest xoş. Ezîzî çavê min î. Demê meş nema bi rastî me diviya bitir em girte bayîne û çi bit no bînerê meş êz bêşt Ezîzî xelas bû. İnşallah carên bêjî careke dî em mêvan Çavê min î. Em sipasê te dikin ku tu hazirî bernameyê mor kirin. Peyva te dumahîkê bi kurdî çi ye? Wala peyva min a dumahîkê ez hîviyê ji Xwedê dikim Xwedê rehmekê bide vî dilê ê insanetiyê. İnşallah. Û sîvê ji Xwedê dikim û sîvê ji Xwedê û Tawisî Melek dikim saleke dî vê eydê em li Şingar bin. İnşallah. Û wan dayik û xwişkên me vegêra. Em vî bernameyê Şingarê çêkin inşallah saleke dî. Û taybet em vî bernameyê Şingar çêkin silav û rêz û hurmet. Eyda Çile jî li her kesî pîrozî ba. Û şîxa dîka re Êzidiya hema sitarke û alemeke jî. Dest xoş me. Ezîzî çavê min ê. Belê spas bo hunermend Tehsîn Feqîr Xedir bo bernameyê mor kirin. Wîn belê bînerê hêja niha jî matniya dimaya vê xelekê ji bernameyê mor kirin heta çarşembeka dî bernamekî dî mêvanekî dî binçav dî re Xwedê dabin.